Ҫын хушнипе мар, чӗре ыйтнипе пулӑшаҫҫӗ. Шупашкарта ырӑлӑх форумӗ тата Чӑваш Республикинчи ҫамрӑксен политикинчи экотытӑм, унти лару-тӑру тата аталану ятпа стратеги сессийӗ иртрӗ. Яш-кӗрӗм ыйтӑвӗсене тата хальхи вӑхӑтра пысӑк кӑсӑкланупа палӑракан туртӑмсене ҫавра сӗтелсем тавра сӳтсе яврӗҫ. Ҫамрӑксен юхӑмӗсен ертӳҫисем, яш-кӗрӗмпе ӗҫлекен муниципалитет пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи канашҫӑсем, республикӑри аслӑ тата профессиллӗ пӗлӳ паракан учрежденисенче вӗренекенсем, ӗҫлекен ҫамрӑксем, волонтерсем Шупашкар-Арена кермене пуҫтарӑннӑ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх 2018-мӗш ҫултанпа вӗсем ырӑлӑх форумӗнче пухӑнса секцисем йӗркелеҫҫӗ, хӑйсен кӑмӑлне пӗр шухӑшлисене парнелеҫҫӗ. Лариса Мышева кӗмӗл волонтерсен юхӑмӗнче тӑрӑшать. Кинемейсемпе пӗрле вӑл салтаксене те, ачасене те, йывӑрлӑха лекнисене те тӗрев кӳрет. Хальхи вӑхӑтра аслӑ ӑрурисем хӳтӗлевҫӗсем валли курӑнмалла мар тӑвакан хатӗрсем ҫыхаҫҫӗ. Кӑҫта мӗнле уяв, кӑҫта мӗнле форум пулать, эпир хамӑр станока йӑтатпӑр та чупатпӑр, ыттисене вӗрентес-ха тетпӗр ак. Ҫак кунсенче пулчӗ хула администрацинче волонтер кунне паллӑ турӑмӑр. Ҫамрӑксене вӗрентесшӗн эпир. Хамӑр пӗлетпӗр-ха, ҫамрӑксем те вӗренччӗр тетпӗр. Ҫамрӑксен сасси пуҫлӑхсем патне ҫиттӗр, вӗсен шухӑшӗсене пурнӑҫа кӗртес, хӑйсене те патшалӑх тата муниципалитет ертӳлӗхӗн ӗҫне явӑҫтарас тесе тивӗҫлӗн ӗҫленине республика ертӳҫи Олег Николаев палӑртрӗ. Чи хастаррисем Хисеп, Тав хучӗсене тивӗҫрӗҫ. Вӗсен шутӗнче шур халатлӑ волонтер Татьяна Каратаева та. Волонтер-медиксемпе эпӗ пӗрремӗш сентябрьте паллашрӑм. День знаний пулнӑ чухне эпӗ куртӑм мӗнле савӑнӑҫлӑ, мӗнле чӑнкӑ ҫынсем, мӗнле ырӑ ӗҫ вӗсем тӑваҫҫӗ пирӗн республикӑра. Пирӗн организацие нумай ҫынсем хутшӑнаҫҫӗ. Ҫамрӑк первокурсниксем пирӗн патне килеҫҫӗ вӗсем. Вӗсене эпир вӗрентетпӗр, пулӑшатпӑр пирӗн ӗҫре, пулӑшатпӑр вӗренӳре. Стратеги сессийӗн тӗп модераторӗ Ҫамрӑксен институчӗн директорӗ Николай Бажитов пулчӗ. Вӑл Чӑваш Республикинчи ҫамрӑксен политикин ӗҫне йӗркелесе пырассипе ҫыхӑннӑ тӗрӗслев ҫинчен сӑмах пуҫарчӗ. Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Виктор Степанов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.